Aql-aɣ si Larebɛa n At Iraten i d-nruḥ. L'ONU Larebɛa n At Iraten, l'athlétisme. Alors, tura aql-aɣ ad neckeṛ akk wigad-agi d-organizin le semi-marathon-agi de Kabylie. Vraiment, yelha. Xas akkagi yewɛer cwiya, nsufri, mais nleḥq-d à l'arrivée, alḥemdullah. Ur ɣ-yuɣ wara. Ala, waḥed rebɛa, xemsa iberdan-agi. Nessen-it akken ilaq. Acḥal i tklasiḍ? Aql-aɣ akkagi, bon, nexdem-d 1 heure 11 minutes. 1 heure 11, ça va, mais le temps c'est lourd, vraiment, yewɛer cwiya quand même. Nsufri, mais nleḥq-d, c'est une ordonnance déchirée, hein. Ma tleḥqeḍ-d à l'arrivée, vraiment. Ur d-tenniḍ ara isem-ik. Saɛdun Ɛli si Larebɛa n At Iraten. Voilà. L'ONU Larebɛa n At Iraten, l'athlétisme. Voilà. Akka, neckeṛ akk, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ya lkulli, wigad d-yorganizin. Vraiment, lḥaǧa lɛali. Voilà. Kečč ad d-tiniḍ. Axaṭer. Akka. Bien. Wallah, l'organisation, wallah, très, très bien. Wallah, d ayen yessefraḥen dagi di Tizi Uzzu, organizin deg amkan-agi, la d-iḥun les jeunes, ad d-azin les jeunes. D ayen yessefraḥen, ad twaliḍ, ɛni ɣaci aṭas i d-yusan, c'est un plaisir, wallah, c'est un plaisir. Ad cekkreɣ sponsor daɣen i Cevital. Aṭas ṣṣaḥa mi d-yawen lkros-agi. Merci, ṣaḥa. Tanemmirt-nwen. Alors, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal, ncallah ad d-yuɣal Idir Ṣaleḥ ad yazzel. Ar deuxième dan de karaté, ttmenniɣ-as ad yeḥlu uḍar-is, ad d-yuɣal ar tazzla. Axaṭer yettawi-d dima les médailles, yettawi-d les médailles. Larebɛa n At Iraten, Idir Ṣaleḥ. Deuxième dan de karaté, ncallah ad t-cekkreɣ. D argaz lɛali, ncallah ad d-yuɣal ad yeḥlu uḍar-is, ad d-yuɣal ar tazzla, d ayagi i s-ttmenniɣ. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.